Hvernig líst veiðimönnum á árið 2010 spurðu flugufréttir í upphafi ársins og töluðu við fjölmarga veiðimenn og byrtu já enn innan nýju fluguna sem menn eru að prófa og þróa. Það eru nefnilega 10 ár síðan flugufréttir byrjuðu að koma út og þær hafa komið út á hverjum einasta föstudeg allan ársins hring í 10 ár. Þetta þýðir að yfir 500 tölublöð bíða áskrifenda, nýrra og gamella í gagnabanka okkar og flugur.is til að skoða og njóta. Frá upphafi settu flugufréttir sér það mark að vera vandaður, áræðanlegur og sjálfstæður miðill sem fjallaðu málefni veiðimanna. Við helgum okkur viðtölum við veiðimenn, við segjum sögur af veiðum, við frumsýnum flugur og það hefur verið eitt aðalsmerki tímaritsins að sýna fleiri flugur sem eru nýjar í boxum veiðimanna en nokkur annar fjölmiðill á Íslandi. Og já, við fjöllum hvað eina er varðar hagsmunni fluguveiðimanna og veiðimanna í heild á Íslandi. Við erum satt að segja stolt af því hvernig hefur gengið og við erum líka stolt af því að í 8 ár af þessum 10 sem hefur starfað hefur verið verðstöðun á flugur.is. Það þýðir 80% verðlækkun miða við erlendan gjaldeyri sem að taki nú alkunnugt viðmið. Áskrifendur flugufrétta nota margvíslegra hlunninda fyrir utan að fá veftímaritið í 12 póstólu sitt á hverjum föstudegi. Þeir eru sjálfkrafa, klúbbfélagar á flugur.is og allt efni á vefnum er gjaldfrjálst fyrir þá. Og áskrifendur geta nota leitarvélina á flugur.is og opna þar með stærsta gagnabanka á Íslandi flugufeðar. Gjörðu þessu vel og auðvitað kappkostu við að svara öllum fyrirspurnum sem koma til okkar frá félögum. Og já, ekki gleymum því, á jólunum komum við með flugufréttir, jafnvel þótt jóladagur sé föstudagur. Við komum út allan ársins ring, alla föstudaga, með það nýjasta, besta, fróðlegasta og skemmtilega sem getur flugufeðar á Íslandi. Nú bara að skrá sig á flugur.is.